מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף י"ז עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. הרחק את הסיכוך מן הדפנות שלושה טפחים פסולה. די משנה זאגט אונז א מענטש נעמט זיין סוכה, ער לייגט דערויף זיין סכך, נאר ער לאזט א שטיקל gap דארטן, ער ברענגט נישט די סכך ממש לעבן די וואנט, נאר ער רוקט עס אוועק מיט דריי טפחים. אויף דעם זאגט מיר די משנה פסולה. זאלסטו וויסן אז איך האב א gap פון דריי טפחים, איך האב אוויר, איך האב לופט, פשוט א שטיקל וואס האט נישט קיין סכך דארטן, די מינוט וואס ס'איז דריי טפחים, פסל'ט דאס מיין גאנצע סוכה. יעצט דאס מאכט נישט קיין חילוק צו איך לייג עס אינמיטן, צו איך לייג עס אויפן זייט. נאר די חידוש דא איז, אז אפילו אויפן זייט וואלסטו געמיינט אפשר איין מינוט, איך קען דאך זאגן דופן עקומה. ווי רש"י איז מסביר וואס מיינט דופן עקומה, אז די חלק אויפן דאך וואס דארטן ליגט סכך פסול, connect זיך צו די וואנט, און קומט אויס מיין וואנט גייט ביז צו די כשר'ע סכך, דארט ווי די כשר'ע סכך הייבט זיך אן. אויף דעם זאגט רש"י ניין. זאלסטו וויסן, און דאס זאגט די משנה, די מינוט וואס דו לייגסט דארטן לופט, דו לייגסט גארנישט, דעמאלס פסל'ט דאס די גאנצע סוכה. און רש"י איז שוין מסביר, דורך דעם וואס איך זעה דא פסול, פארשטיי איך אויך ווי אזוי דופן עקומה ארבעט. דאס הייסט וואלט געווען א צד צו זאגן אז דופן עקומה ארבעט אזוי, איך נעם די וואנט, איך בייג אריין די וואנט אין די סוכה אריין, און ס'קומט אן דארטן ביז צו די כשר'ע סכך. כאילו ס'לאזט אויס די פסול'ע זאכן וואס ליגט דארטן. און אויף דעם זאגט רש"י אויב וואלסטו אזוי געלערנט, וואלט איך געדארפט זיין לופט אויך okay. אויב זאג איך די וואנט בייגט זיך אונטער דעם, וואס גייט מיך אן צו אויבן ליגט סכך פסול, צו ס'ליגט דארטן לופט. נאר וואס וויבאלד די משנה זאגט אונז אז שלושה טפחים אז ס'פסל'ט די גאנצע סוכה און איך קען נישט זאגן דופן עקומה, זאגט רש"י אלא מאי פשט פון דופן עקומה איז די חלק פונעם סכך פסול דארטן אויבן connect זיך צו די וואנט, דאס הייסט מיין וואנט גייט יעצט ביז צו די סכך כשר, יעצט אויב האסטו גארנישט דארטן האב איך עס נישט מיט וואס צו connect ן מיט די וואנט, קען איך נישט זאגן דופן עקומה, און פארדעם זאג איך די פסולה ס'איז פסול. און דאס איז אויך פשוט, אויב וואלט עס געווען ווייניגער ווי דריי טפחים, קען איך זאגן די הלכה פון לבוד. לבוד מיינט יעצט אז איך פיל עס אן דארטן, אפילו עס איז בעצם גארנישט דא דארטן, קען איך עס אנפילן, און אויב אזוי אוודאי איז עס כשר. נאר די מינוט וואס עס איז דריי טפחים, לבוד קען איך נישט זאגן, דופן עקומה קען איך נישט זאגן, און פארדעם איז דאס א פסול'ע סוכה. זאגט די משנה ווייטער, בית שנפחת, א מענטש האט א הויז, און ס'איז אים איינגעפאלן די מיטלערע חלק אינעם הויז, באקומען א לאך אויפן דאך, וסיכך על גביו, מאכט ער זיך א פלאן, איין מינוט, איך האב דא א לאך, לאמיר גיין מאכן פון מיין שטוב, לאמיר דא גיין מאכן א סוכה. יעצט ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, די נסרים וואס ליגן דארטן אויבן אויפן דאך, בעצם זיי אליין זענען כשר פאר א סוכה. ס'איז א נסר, ס'איז דבר שגידולו מן הארץ, ס'איז נישט א זאך וואס קען ווערן טמא, און לכאורה וואלט איך עס געקענט נוצן. נאר וואס, איך האב א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. איז רעדט מען דא אזוי, איך האב א דאך וואס איז איינגעפאלן. יעצט ארום און ארום ליגן נאך דארטן ברעטער, אבער היות דארטן האב איך א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי און ער טוט גארנישט, קען איך דאס נישט נוצן פאר א סוכה. קומט ער יעצט, און אינמיטן דארט ווי ער האט א לאך, דארט לייגט ער אריין כשר'ע סכך. און אויף דעם זאגט די משנה, אם יש מן הכותל לסיכוך ארבע אמות, אויב די gap, די לאך, די gap צווישן די וואנט מיטן כשר'ע סכך ווי ס'הייבט זיך אן איז ד' אמות, פסולה איז עס פסול. פארוואס? ווייל איך קען נישט זאגן דופן עקומה. ביז ד' אמות קען איך זאגן דופן עקומה. דאס הייסט אפילו אויב האב איך דארטן א זאך וואס איז נישט כשר פאר מיין סכך, קען איך דאס רעכענען ווי א חלק פון די וואנט, און איך האב יעצט א כשר'ע וואנט וואס גייט ביז ווי די סכך כשר הייבט זיך אן, און איך האב א פיינע סוכה אונטער די סכך כשר. נאר דא היות די gap איז, די לאך, די distance צווישן די וואנט מיט די סכך כשר איז מער ווי ד' אמות, אדער ד' אמות plus, קען איך שוין מער נישט זאגן די הלכה פון דופן עקומה, און פאר דעם איז דאס א פסול'ע סוכה. נאך א דין זאגט מיר די משנה, וכן חצר שהיא מוקפת אכסדרה. אין אמאליגע צייטן האט מען געהאט די חצר נישט אין די back פון די הויז, נאר עס איז געווען די front. יעצט איך געהאט עטליכע הייזער וואס זענען געווען דארטן ווי א חית צוזאמען, און יעדער קומט אריין צו די חצר דארטן. יעצט יעדעמס הויז האט געהאט אזא קליינע porch פאר זיך, אזא קליינע דעכל וואס שטעקט ארויס אויף דעם, און יעצט קומט ער און ער זאגט איין מינוט, איך האב דא ווענט ארום ארום פון די הייזער, איך האב דא אזא שטיקל דאך וואס דאס ווייטער איז נישט קיין זאך וואס איז בעצם פסול, נאר וואס, ווייטער תעשה ולא מן העשוי. קום איך יעצט און איך וויל דא יעצט גיין נוצן דאס פאר מיין סוכה, און ער לייגט זיך איבער סכך אויף דעם און ער טראכט okay יעצט קען איך דא גיין זיצן. וואס זענען מיינע ווענט? די ווענט פונעם הויז. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, דאס די פאל האסטו די זעלבע הלכה. אויב דאס איז די distance פון די וואנט פונעם הויז ביז ווי די סכך הייבט זיך אן איז ד' אמות plus, קען איך נישט זאגן די הלכה פון דופן עקומה און פאר דעם דאס א פסול'ע סוכה. נאך א פאל זאגט מיר די משנה, סוכה גדולה שהקיפוה בדבר שאין מסככין בו, א מענטש האט א גרויסע סוכה, יעצט אויפן דאך לייגט ער ארום און ארום, נעמט ער דארטן א סכך פסול און דאס לייגט ער אויפן דאך. לאמיר זאגן ער לייגט דארטן מעטל ראדס לייגט ארויף, וואס זאל נאר זיין, לייגט ארום און ארום, און אינמיטן לייגט ער אריין זיין כשר'ע סכך. זאגט מיר די משנה די זעלבע זאך, אם יש תחתיו ארבע אמות, פסולה. אויב אונטער דעם, דאס הייסט די די פסול'ע סכך, די מעטל ראדס, איז אוועקגערוקט פון די וואנט פיר אמות, דאס הייסט מיין סכך כשר הייבט זיך ערשט אן נאך פיר אמות אוועק פון די ווענט, איז דאס א פראבלעם, קען איך נישט זאגן דופן עקומה, און פאר דעם ווייטער דאס א פסול'ע סוכה. פרעגט די גמרא די פשוט'ע קשיא, כל הני למה לי? דו האסט מיר דא געגעבן דריי פעלער, און איך וויל דא פארשטיין פארוואס רעדסטו דא פון דריי פעלער? דו האסט געהאט די הויז וואס איז איינגעפאלן, האסט געהאט די חצר מיט א אכסדרה אויף דעם, א סוכה גדולה, איין פאל, נאך א פאל, נאך א פאל, וואס זענען די דריי פעלער דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא צריכא איך דארף אלע האבן, און איך וועל דיר זאגן אזוי, דאי אשמעינן בית שנפחת, אויב רעד איך נאר פונעם בית שנפחת, וואלט איך פארשטאנען משום דהני מחיצות לבית עבידן. סוף כל סוף די מחיצות זענען דאך געווען אויף צו וואוינען אינעווייניג. נעם איך יעצט די מחיצה און איך עקסטענד עס און איך נעם א חלק פונעם דאך ווערט אויך א חלק פון די מחיצה, און דאס אלעס אויף ווייטער צו אינעווייניג אז איך זאל קענען אינעווייניג זיצן פאר סוכה. דאס הייסט קלאמפיש, איך מאך פון די גאנצע וואנט אויף אריין און איך בין טאקע אינעווייניג. דאס הייסט איך נעם די וואנט איך מאך עס שיף אריין, אבער ווייטער ווייל איך וויל אינעווייניג זיצן. אבל חצר המוקפת אכסדרה, מה שאין כן די חצר המוקפת אכסדרה, אז איך וויל גיין זיצן אין דעם חצר, די מחיצות לאו לאכסדרה עבידי, די מחיצות וואס איך גיי יעצט נוצן פאר מיין סוכה דא, איך גיי דאך נוצן די הויז וואנט, יעצט די וואנט פונעם הויז איז בעצם געמאכט געווארן אויף צו זיצן אינעווייניג אינעם הויז, אבער איך וויל יעצט מאכן די סוכה אינדרויסן אינעם חצר, דאס הייסט איך וויל די וואנט וואס נארמאל סערווט אויף אריין, זאל יעצט זיין serving אויף ארויס. וואלט איך געמיינט צו זאגן אימא לא, וואלט איך געמיינט okay דא קען איך נישט זאגן די הלכה פון דופן עקומה, דא קען איך נישט נוצן די ווענט אויף ארויס אויף זיי ארויסצובייגן, אויף זיי צו זאגן אז זיי serve ן מיך יעצט אינדרויסן, וואלט איך געמיינט איך קען נישט זאגן די הלכה פון דופן עקומה. און אויף דעם זאגט די גמרא צריכא, דאס איז די חידוש אז אפילו אין אזא סארט פאל, וואס די וואנט איז בעצם אויפן אנדערע זייט, און איך נוץ עס יעצט פאר מיין זייט, קען איך ווייטער זאגן די הלכה פון דופן עקומה. ואי אשמעינן הני תרתי, וואלט מען נאר גערעדט פון די צוויי, וואלט איך פארשטאנען משום דסיככן סכך כשר הוא. דאס האט מען שוין פריער אויסגעשמועסט, די סכך וואס ליגט דארטן, די פסול'ע סכך וואס ליגט דארטן, איז בעצם א כשר'ע מאטעריאל. דאס הייסט ביי דעם הויז האב איך דארטן די נסרים, זענען א פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. דא ביי מיין חצר, די דאך וואס שטעקט דא ארויס איז אויכעט האלץ, דאס הייסט בעצם איז דאס א סכך כשר, נאר עס האט א פראבלעם אין זיך פון תעשה ולא מן העשוי. וואלט איך געמיינט okay, יעצט ווען די שטיקל האלץ, די פסול'ע סכך ווי מען זאל עס אנרופן, איז זיך מצטרף צוזאם מיט די וואנט, עס פארט פון די זעלבע משפחה ווי די סכך כשר, און פאר דעם קען איך זאגן דופן עקומה, ער גייט ארויף ביז צום סכך כשר און ער connect ט זיך מיטן סכך כשר, און אזוי האב איך יעצט א כשר'ע סוכה. אבל סוכה גדולה שהקיפוה בדבר שאין מסככין בו, אבער די סוכה גדולה, וואס דארטן וואס לייג איך ארום מיין דאך? א עכטיגע סכך פסול, איך לייג דארטן מעטל. און אויב אזוי די סיככה סכך פסול היא, אימא לא, וואלט איך קען מיינען אינעם פאל פון סוכה גדולה קען איך נישט זאגן דעם דין פון דופן עקומה, ווייל די מינוט וואס איך האב דא מיין מעטל זאל זיך מחבר זיין צו די וואנט, קומען זיי שפעטער צו די כשר'ע סכך און דאס זענען צוויי פארשידענע זאכן וואס שטייען זיך נישט צוזאמען, סכך פסול סכך כשר, דאס פארשטייט זיך נישט צוזאמען, וואלט איך געמיינט okay איך קען נישט זאגן די הלכה פון דופן עקומה, אויף דעם צריכא זאלסטו וויסן, ניין זאלסטו וויסן, מען קען יא זאגן דופן עקומה, און דאס איז טאקע וואס די משנה געבט מיר אלע דריי פעלער, יעדע איינער לייגט צו נאך א חידוש, זאלסטו וויסן נישט נאר די חידוש וויל איך דיר זאגן, אף זו, און נישט נאר דאס, אף זו דאס אויכעט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבה זאגט רבה, אשכחתינהו לרבנן דבי רב, איך האב זיך באגעגענט מיט די תלמידים פון רב, דיתבי וקאמרי זיי האבן געזאגט אזא מימרא בשם רב, אויר פוסל בשלושה, א מענטש האט א לאך אין זיין סוכה, ס'איז גארנישט דא דארטן, לופט איז דא דארטן, האבן זיי געזאגט בשם רב, די מינוט וואס ס'איז ברייט דריי טפחים, פסל'ט דאס די סוכה. סכך פסול, פוסל בארבעה. סכך פסול, איז פיר טפחים, דאס הייסט אינמיטן מיין סוכה האב איך דארטן אוועקגעלייגט סכך פסול, די מינוט וואס ס'איז ברייט פיר טפחים, דעמאלס פסל'ט דאס מיין סוכה. און פארשטייט זיך מוז דא אייביג רעדן אז מיין סוכה האט נאר דריי ווענט. און פאר דעם קומט אויס אז איך בלייב יעצט שטעקן, איך האב דא אפגעטיילט מיין סוכה האב איך נישט קיין דריי כשר'ע ווענט. און זאגט ער, ואמינא להו אנא, האב איך רבה געזאגט צו די תלמידים פון רב, און ער זאגט אזוי, אויר דפוסל בשלושה מנא לכו, לאמיר אריינקלערן צוזאמען. ענק זאגן אז אויר פסל'ט ביי דריי טפחים, און אויף דעם זאגט ער לאמיר דא אריינקלערן פון ווי נעמסטו דאס? זאגט ער לכאורה ווייל דתנן מ'האט געלערנט אין די משנה, הרחק את הסיכוך מן הדפנות שלושה טפחים, פסולה. די משנה זאגט מיר זייער קלאר, אויב האסטו אוועקגערוקט די סכך פון די וואנט מיט דריי טפחים, דאס הייסט האסט געלאזט א געפ פון דריי טפחים פון לופט, איז עס פסול. זאגט רבה צו די תלמידים פון רב, אויף דעם בין איך דיר מסכים, לופט פסל'ט ביי דריי טפחים. דאס איז קלאר, דאס איז קיינער נישט חולק, אזוי זאגט מיר די משנה. לאמיר צו אבער ווייטער גיין. סכך פסול נמי לא ליפסל אלא בארבע אמות. ענק האבן אבער געזאגט אז סכך פסול פסל'ט ביי פיר טפחים. דאס הייסט, אויב אויף מיין סוכה ליגט דארטן פיר טפחים פון פסול'ע סכך, זאגסטו אז דאס פסל'ט די סוכה. און אויף דעם פרעג איך דיין מינוט, ווי נעמסטו דא די פיר טפחים? פיר טפחים, דאס איז די פראבלעם, די מינוט איך האב דארטן פיר טפחים אינמיטן פון די סוכה, פון סכך פסול הרג'ט עס אפ מיין גאנצע סוכה, פון ווי נעמסטו דאס? לכאורה וואלט עס געדארפט זיין פיר אמות, נישט פיר טפחים. און אויף דעם זאגט ער, פון ווי ווייס איך די פיר אמות? זאגט ער אזוי, דתנן ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה, בית שנפחת וסיכך על גביו, א הויז וואס איז איינגעפאלן די מיטלערע חלק, און ער גייט עס לייגן סכך אינמיטן, האט די משנה אונז געזאגט, אם יש בין הסיכוך לכותל ד' אמות פסולה, אויב די געפ צווישן די וואנט מיט די סכך כשר איז פיר אמות, איז דאס פסול. ער זאגט אזוי, וואס איז די פסול דא? פארוואס זאל די משנה מיר זאגן ס'איז פסול? זאגט רבה, די סיבה איז, נישט ווי דו האסט פריער פארשטאנען, די סיבה איז ווייל סכך פסול ליגט דארטן, סכך פסול ביי פיר אמות פסל'ט עס, און דאס נישט נאר אויפן זייט, ס'איז אויך אינמיטן סוכה. דאס הייסט ווען די משנה זאגט מיר אז פיר אמות קען איך גיין, איינמאל ס'איז פיר אמות איז עס פסול, גארנישט מיט דופן עקומה איינגעלייגט. מ'רעדט נישט דווקא ס'איז אינמיטן, אפילו וואלט אפילו אויפן זייט, אפילו וואלט געווען אינמיטן וואלט געווען די זעלבע זאך, סכך פסול פסל'ט נאר ביי פיר אמות. ואמרי לי, און אויף דעם האבן די תלמידים פון רב מיר געענטפערט און געזאגט ניין, בר מינה דההיא, גיי נישט ברענגען קיין ראיה פון די משנה אז סכך פסול פסל'ט ביי פיר אמות, דרב ושמואל אמרי תרוייהו משום דופן עקומה נגעו בה. ווייל רב מיט שמואל האבן קלאר אויסגעטייטשט די משנה, ווען די משנה האט מיר געזאגט אז בית שנפחת גגו, און די משנה האט מיר געזאגט ביז פיר אמות איז okay ביי איינמאל ס'איז פיר אמות איז פסול, איז פארוואס איז עס פסול? ווייל איך קען מער נישט זאגן דופן עקומה. דאס הייסט אזוי, זאגן די תלמידים פון רב צו רבה אזוי, מיר האלטן לופט דריי טפחים, סכך פסול ווענדט זיך, אויב עס ליגט ביי די זייט פון די סוכה קען איך זאגן דופן עקומה, אויב ליגט עס אינמיטן די סוכה האב איך נאר פיר טפחים. און פון ווי ווייס איך פיר טפחים? ברענגען זיי א ראיה פון די משנה. די משנה זאגט אונז דאך אז ביז פיר אמות קען איך גיין ווען עס ליגט אויפן זייט, פארוואס קען איך גיין ביז פיר אמות? ווייל דופן עקומה. אבער אינמיטן סוכה קען איך דאך נישט זאגן דופן עקומה, איז דארטן פסל'ט עס גלייך ביי פיר טפחים. דאס איז געווען די שמועס דא צווישן רבה מיט רב. יעצט רבה אליינס ער געהאלטן ניין. סכך פסול גייט נישט אן צו ס'ליגט אויפן זייט פון די סוכה, צו ס'ליגט אינמיטן סוכה, ס'איז פיר אמות, הא ראיה די משנה זאגט אונז דאך פיר אמות, און די משנה האט גארנישט איינגעלייגט צו טון מיט דופן עקומה. קומט אויס אז שיטת רב איז, אוויר, דריי טפחים, סכך פסול, צו ס'איז אויפן זייט צו ס'איז אינמיטן איז עס אייביג פיר אמות. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער ואמינא להו אנא, זאגט רב, זאגט רבה, איך וואס איך האב דא געהאלטן אז פיר אמות דאס איז די שיעור פון סכך פסול, זאגט ווייטער צו די תלמידים פון רב און ער זאגט אזוי, מה אילו איכא סכך פסול פחות מארבע, לאמיר זיך צוזאם פארשטעלן אזא סארט מעשה, כ'האב א סוכה וואס אויפן דאך דארטן האב איך סכך פסול פון ווייניגער ווי פיר טפחים, ואויר פחות משלושה, און איך האב אוויר דארטן לופט ווייניגער ווי דריי טפחים. מאי, וואס איז זיין הלכה לפי ענק? לאמיר עס פארשטיין. איך האב דא א לאך אין מיין סוכה. three point nine טפחים פיל איך אויף מיט סכך פסול. אביסל ווייניגער ווי דריי טפחים האב איך נאר לופט דארטן. און אויף דעם, וואס וואס האלטן ענק איז די הלכה? זאגן זיי כשרה. איז עס כשר. פארוואס? לאמיר עס אויסשמועסן. סכך פסול פסל'ט דאך ערשט ביי פיר טפחים. דאס איז three point nine. אוויר פסל'ט ערשט ביי דריי טפחים. דאס איז two point nine. קומט דאך אויס נישט אוויר איז דא גענוג, נישט סכך פסול איז דא גענוג. אויב אזוי איז דאס אוודאי כשר. פרעגט ער ווייטער צו זיי און ער זאגט אזוי, מלייה בספודין, איז דער מענטש יעצט געקומען און האט דא צוגעלייגט נאך איין מעטאל שטעקן, יעצט איז עס געווארן פיר טפחים ברייט, מאי וואס האלטן ענק יעצט? זאגן זיי פסולה, אוודאי יעצט איז עס פסול, אויב האב איך יעצט יא פיר טפחים פון סכך פסול, אוודאי איז עס פסול. און אויף דעם פרעגט ער זיי רבה, ולא יהא אויר הפוסל בשלושה כסכך פסול הפוסל בארבעה. מאכט דאס sense וואס ענק זאגן דא? וואס איז מער חמור'דיג וואס איז מער קל? ס'איז זייער פשוט צו זאגן אז לופט איז מער חמור'דיג, לופט איז עפעס שטערקער, ס'איז שווערער, ווי ווייס איך? ווייל הא ראיה לופט ווערט דאך שוין פסול ביי דריי טפחים, ווען ווערט סכך פסול פסול? ערשט ביי פיר טפחים, דאס הייסט לופט איז עפעס א מער חמור'דיגע זאך. און פרעג איך דיר אזוי, מה דאך ווען איך האב דריי פוינט ניין, three point nine, פון סכך פסול, און איך מאך עס יעצט אריבער צו פיר טפחים מיט א סכך פסול, ווערט די גאנצע זאך פסול. דאס הייסט איך האב גענוצט די סארט די קילעדיגע מאטעריאל און איך האב עס דארטן אריינגעלייגט, און נאך אלץ זאג איך okay די גאנצע סוכה איז יעצט פסול. אז איך נעם מער די חומר'דיגע מאטעריאל, דאס הייסט איך לייג אריין לופט דארטן, וואס דאס איז דאך מער חומר'דיג, אוודאי און אוודאי וואלט עס געדארפט פסל'ן די סוכה. אזוי פרעגט ער זיי. ואמרי לי, האבן די תלמידים פון רב מיך גלייך צוריק געפרעגט און זאגן אזוי, אה, דו פרעגסט א פיינע קשיא, אבער איין מינוט, אי הכי לדידך נמי, דיך האסטו די זעלבע קשיא אויף דיך אויכעט. פארוואס? ווייל דו זאגסט זיך דאמרת סכך פסול פוסל בארבעה אמות. דו רבה, דו זאגסט דאך סכך פסול, ווען ווערט עס פסול ביי פיר אמות? לאמיר מאכן דעם חשבון, מאי אילו איכא סכך פסול פחות מד' אמות, לאמיר זאגן איך האב three point nine אמות פון סכך פסול, ואויר פחות משלושה, און איך האב דריי טפחים אדער ווייניגער, נישט אדער, איך האב ווייניגער ווי דריי טפחים פון סכך פסול דארטן, זיי ליגן איינס לעבן דעם צווייטן, מאי וואס וועסטו האלטן? כשרה, זאגט ער זיי אוודאי איז עס כשר, נישט די סכך פסול האט פיר אמות, פסל'ט עס נישט די סוכה, נישט די אויר האט דריי טפחים פסל'ט עס נישט די סוכה, אפילו זיי ליגן איינס לעבן דעם צווייטן, בלייבט עס כשר. מליא בשפודין, יעצט האב איך צוגעלייגט און איך האב געמאכט די סכך פסול צו פיר אמות, מאי, וואס האסטו ערהאלטן? פסולה, אוודאי האסטו עס אין פסול. לאמיר דיר פרעגן די זעלבע זאך וואס דו האסט געפרעגט אויף אונז, גייען מיר דיך יעצט פרעגן, ולא יהא אויר הפוסל בשלושה כסכך פסול הפוסל בארבעה אמות. אז איך נעם דא נאך אביסל סכך פסול און איך לייג עס אריין און ס'ווערט יעצט פיר אמות, דאס איז דאך מער די קילעדיגע זאך, זאגסטו מיר ס'ווערט פסול די סוכה. אז איך נעם די מער חומר'דיגע מאטעריאל, איך נעם לופט און איך לייג עס דא אריין, און ס'ווערט יעצט צו פיר אמות, אוודאי און אוודאי וואלט עס געדארפט פסל'ן די סוכה. איז פרעגן זיי, וואס קומסטו אונז אטאקירן מיט די סארט שאלה, אטאקיר דיך אליינס, די זעלבע קשיא קענסטו פרעגן אויף דיך. נאר ואמינא להו, זאגט רבה, ניין, איך האב זיי אבער געענטפערט, ואמינא להו אנא, זאגט רבה. האי מאי, דאס איז נישט קיין צושטעל, די קשיא אויף מיך נישט קיין קשיא, ווייל בשלמא לדידי, בשלמא לפי מיך דאמינא ארבע אמות, איך וואס איך האב דיר מסביר געווען, סכך פסול פסל'ט ביי פיר אמות, נישט קיין חילוק צו ס'איז אויפן זייט אדער צו ס'איז אינמיטן, ווייל דאס איז די הלכה אז סכך פסול איז נאר ביי פיר אמות א פראבלעם, פון ווי נעם איך דאס משום שיעורא, ווייל דאס איז די הלכה למשה מסיני, דאס איז נישט קיין סברה, דאס איז נישט קיין געדאנק, דאס איז די הלכה למשה מסיני. און פאר דעם זאג איך דיר ולא שיעורא הוא, די מינוט וואס ס'איז ווייניגער ווי פיר אמות איז נישט דא קיין שיעור דא, און אפילו איך לייג יעצט דא צו, און איך גיי צולייגן אויר, אבער האי לאו שיעורא הוא. צו צולייגן אויר ברענגט עס נישט צום ריכטיגן שיעור, דכיוון דלא שוו שיעורייהו להדדי לא מצטרפי. וויבאלד לופט צוזאמען מיט סכך פסול רעדן אנדערע שפראכן. דאס הייסט, לופט רעדט פון דריי טפחים, סכך פסול רעדט פון פיר אמות, זיי connect ן צוזאמען קען איך נישט טון. דער האט א שיעור און דער האט א שיעור. נעמען צוויי פארשידענע שיעורים זיי צוזאמענלייגן און יעצט ווערן איין גרויסע שיעור קען איך נישט טון. און פארדעם זאג איך דיר, אויב האב איך דארטן סכך פסול וואס איז ווייניגער ווי פיר אמות, און איך האב אריינגעלייגט נאך אביסל סכך פסול און יעצט איז געווארן פיר אמות, רעד איך דא אלעס די זעלבע שפראך, איך רעד די שפראך פון פיר אמות, און יעצט איז געווארן צו פיר אמות ווערט עס פסול. אבער אויב קומסטו מיר אריינלייגן לופט, וואס לופט רעדט פון א שפראך פון דריי טפחים, און דו לייגסט צוזאם מיט א שפראך וואס רעדט פון פיר אמות, זיי רעדן נישט צוזאם, עס איז נישט compatible, ווערט עס נישט איין גרויסע שיעור, אויב אזוי בלייבט עס א כשר'ע סוכה. דאס האט א שיעור און דאס האט א שיעור. אבער אלא לדידכו, נאר לפי ענק, דאמריתו שיעור משום הפלגה, וואס ענק די פיר טפחים האט דאך נישט בעצם קיין הלכה למשה מסיני, ס'איז נישט קיין שיעור וואס איז געגעבן געווארן, נאר וואס ס'איז א סברה. און ער זאגט אזוי, די דריי טפחים, די אויר, דאס קען איך פארשטיין. אבער די פיר טפחים, ווי האסטו די געדאנק פון די פיר טפחים? די משנה רעדט נישט פון פיר טפחים, די משנה זאגט נישט וואס די הלכה איז, די משנה זאגט נאר לפי ענק, דופן עקומה קען איך זאגן ביז פיר אמות. וואס געשעט אבער אויב מיין סכך פסול ליגט ערגעץ אינמיטן סוכה? שטייט נישט אין די משנה, נאר דו האסט געהאט א סברה און דו פארשטייסט אזוי. יעדעס מאל, ווי למשל ביי שבת, זעה איך אז פיר טפחים איז א חשוב'ע זאך, האבן ענק אפגעמאכט, סכך פסול זאל איך אריינלייגן אינמיטן א סוכה, איז פיר טפחים, האקט אפ מיין סוכה, משום פלגא ס'צוטיילט די סוכה, אבער דאס איז פשוט א סברה וואס ענק האבן אפגעמאכט. דאס הייסט ענק פארשטייען אזוי. לופט איז א שיעור, די משנה זאגט מיר די שיעור איז דריי טפחים. סכך פסול, ווענדט זיך, אויב ליגט עס ביי די עק, ליגט עס ממש ביי די וואנט, האב איך פיר אמות ווייל איך קען זאגן דופן עקומה. אויב ליגט עס אינמיטן, האסט נישט בעצם קיין קלארע שיעור, האסטו געזאגט ד' טפחים, פיר טפחים, ווייל מן הסברה א זאך וואס איז פיר טפחים האט א רשות פאר זיך אליינס, האט עס א חשיבות, צוטיילט עס יעצט מיין סוכה, און פאר דעם איז דאס פסול. דאס הייסט פשוט א סברה. און אויב אזוי זאג איך דיר, מה לי יתפלג בסכך פסול מה לי יתפלג בסכך פסול ואויר. אויב אזוי מיין קשיא וואס איך האב ענק געפרעגט איז א זייער וועליד קוועשן. איך האב דיך געפרעגט, זאל מען דא צוזאמלייגן צוויי סארטן סכך? זאל מען צוזאמלייגן דא סכך כשר מיט סכך פסול וואס איז ווייניגער ווי פיר טפחים, צוזאמען מיט אויר, וואס די אויר איז אויכעט ווייניגער ווי דריי טפחים? האב איך דיר געפרעגט פארוואס מען דאס נישט מצטרף? מה דאך וואס איך זאל צולייגן אביסל מער סכך פסול גייט עס ווערן א פסול'ע סוכה? איז אוודאי ווען איך לייג צו לופט. און מיין שאלה צו דיך איז זייער פשוט. יעצט וואס מיר פארשטיין אז די פיר טפחים איז פשוט א זאך א חשיבות וואס גייט מיר צוטיילן די צוויי סוכות, ס'מאכט יעצט דא צוויי סוכות, כ'האב איין זייט כ'האב די צווייטע זייט, ווייל איך האב דא א לאך, איך האב דא אינעווייניג סכך פסול פון פיר טפחים און פיר איז א חשוב'ע זאך, איז וואס איז מיר א חילוק ווי איך קום אן צו די פיר, צו איך קום אן פיר ווייל איך האב פיר אינגאנצן פסול'ע סכך, אדער ווייל איך האב פיר מצורף מיט א צווייטע זאך, סוף כל סוף מיין סוכה האט דא א לאך, די לאך איז פיר טפחים, צוטיילט דאס מיין סוכה. טענה'ט אזוי, בשלמא לדידי, די גאנצע זאך איז תולה אויף א שיעור, איין שיעור, נאך א שיעור, צוויי שיעורים קען איך נישט צוזאמלייגן, קען איך נישט גיין צוטיילן מיין סוכה איז עס כשר. אבער לפי ענק דאך די גאנצע זאך א סברה. די סברה איז ס'איז צוטיילט, פיר טפחים איז א חשוב'ע זאך, ס'איז צוטיילט. וואס גייט מיך אן פון וואס די צוויי זאכן זענען געמאכט צוזאמען? ס'איז פיר, ס'פיר האט א סברה אז זאל צוטיילן און פינישט. לפי מיך איז עס שיעורים, איז עס פאקט. דער פאקט מיט דער פאקט קלעבן נישט צוזאמען, זענען זיך נישט מצטרף. אבער דו קוקסט נישט פון וואס ס'איז, דו קוקסט נאר, האב איך פיר טפחים, און פיר טפחים איז גענוג חשוב אויף צו גיין צוטיילן. אז ס'איז גענוג חשוב, אויב אזוי וואס גייט מיך אן צו עס איז געמאכט מיט אויר, צו עס איז געמאכט געווארן מיט אויר צוזאמען מיט סכך פסול. און פאר דעם זאגט ער, זאגט דער רבי, די סיבה וואס ענק זאגן מיר דא בשם רב, אז סכך פסול איז ביי פיר טפחים, דאס קען איך נישט דערהערן, ווייל אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די הלכה, איך האב ווייניגער ווי פיר טפחים סכך פסול, לעבן דעם אויר, וואלט געדארפט זיין מיין סוכה פסול. לכאו' איז עס נישט אזוי. עס איז אינטערעסאנט צו באמערקן די גמרא גייט נישט אריין וואס ענטפערן זיי צוריק, און מען דארף קלערן אויף דעם וואס איז געווען זייער תירוץ צוריק. נאר די גמרא גייט יעצט ווייטער אויף שיטת רב, אויף שיטת רבה. דאס הייסט רבה וואס דו האלטסט יעצט, סכך פסול איז ביי פיר אמות, נישט קיין חילוק צו עס איז אינמיטן צו עס איז אויפן זייט, אייביג זאג איך ס'איז פיר אמות. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אמר ליה אביי, אויף דעם זאגט אביי למאי נמי לפי דיך רבה נהי דלא שוו שירייהו בסוכה גדולה, דו האסט גוט מסביר געווען און האסט געזאגט, לפי דיך קען מען נישט פרעגן, ווייל די סכך פסול מיטן אויר קלעבן נישט צוזאמען דער האט א שיעור דער האט א שיעור און זיי גייען נישט צוזאמען, דאס קען איך דערהערן, ביי א גרויסע סוכה איז דאס טאקע אמת, איינער האט א שיעור פון פיר אמות, איינער האט א שיעור פון דריי טפחים, און דאס גייט נישט צוזאמען, ס'נישט מצרף, פארדעם אפילו זיי ליגן איינס לעבן דעם צווייטן, יעדער איינער האט ווייניגער ווי א שיעור, בלייבט עס א כשר'ע סוכה. אבער בסוכה קטנה מי לא שוו שירייהו, אויב האב איך א סוכה קטנה, די סוכה איז ממש ז' על ז', און יעצט האב איך דא אינמיטן, איך האב דא א לאך, גייט מיר נישט אן צו די לאך איז דארטן פון סכך פסול, צו ס'איז פון אויר, ס'איז אייביג די מינוט ס'איז ג' טפחים, איך האב נישט רוב כשר, איז מיין סוכה א פסול'ע סוכה. קומט דאך אויס אז זיי האבן א קאמאן גראונד, ביי א סוכה קטנה זענען ביידע א פסול, זענען ביידע א פראבלעם ביי דריי טפחים. אויב אזוי קומט דאך אויס זיי פארשטייען זיך צוזאמען, די דריי טפחים די דריי טפחים און אויב אזוי זאלן זיך יא צוזאמקלעבן. אמר ליה, זאגט אים רבה ניין ניין ניין, דאס איז נישט קיין קשיא ווייל התם לאו משום דשוו שירייהו להדדי הוא, דארטן די געדאנק איז נישט די ווארט איז נישט אז זיי האבן די זעלבע שיעור. זאגט ער לעולם אויר דריי טפחים, סכך פסול פיר אמות. נאר איי דארטן רעדן ביידע די זעלבע שפראך, זאגט ער יא דו ווייסט פארוואס? אלא משום דליתא לשיעורא דסוכה הוא. דארטן זיי צוויי רעדן נישט די זעלבע שפראך, זיי האבן אנדערע שיעורים, נאר ס'איז דא א אנדערע וואס רעדט זייערע שפראך, די סוכה מוז האבן אין זיך ז' טפחים, די מינוט וואס די סוכה פעלט אין דעם ז' טפחים, אה, ס'פעלט אין די סוכה דריי טפחים, איז דאס א פראבלעם, און פארדעם די דריי טפחים מיט וואס די סוכה פעלט, גייט מיר נישט אן צו ס'איז אויר צו ס'איז סכך פסול. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, סכך פסול רעדט א שפראך פון פיר אמות. אויר רעדט פון א שפראך פון דריי טפחים, און די גייען נישט צוזאמען. גראדע איז דא א סוכה וואס די סוכה מוז האבן א מינימום שיעור און אויב האט ער נישט די מינימום שיעור אין זיך ווערט ער קאלע. יעצט מיט וואס ער האט נישט די מינימום שיעור, צו איך לייג דארטן סכך פסול צו איך לייג דארטן א זאך וואס הייסט אויר, דאס גייט מיר נישט אן. אבער די פראבלעם איז די סוכה, נישט זיי צוויי, זיי צוויי האבן נאך אלץ אנדערע צוויי שיעורים, און פאר דעם זאג איך דיר זיי האבן קיינמאל נישט קיין compatibility, זיי צוויי גייען קיינמאל נישט צוזאמען, איז אפילו ווען זיי זאלן ליגן איינס לעבן דעם צווייטן, זענען זיך נישט מצטרף, ווילאנג די סכך פסול איז ווייניגער ווי פיר אמות, די אויר איז ווייניגער ווי דריי טפחים, קען זיי ליגן איינס לעבן דעם צווייטן, און ס'מאכט נישט קאלע. נאר לפי דיך רב, וואס די גאנצע זאך איז נאר א סברה זאך. דא האב איך דיר געפרעגט א גוטע שאלה, לכאורה וואלט עס יא געדארפט זיין מצטרף, א סברה אז פיר אמות איז א חשוב'ע זאך, וואס גייט מיר אן צו די פיר אמות פון די פיר טפחים איז א חשוב'ע זאך, וואס גייט מיר אן צו די פיר טפחים איז געמאכט געווארן פון נאר סכך פסול, אדער סכך פסול צוזאמען מיט אויר, און דאס איז געווען די קשיא וואס רבה האט געפרעגט צו די תלמידים פון רב.